Передаются слов Абу Хурейры, رضي الله عنه, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: Аллах подвергает испытанию того, кому он желает блага. Аль-Бухари. Аллаху Теалэм цӏыхум фӏы къыхуищӏэну мурад къыхуищӏу щытмэ, зыгуэр къыщегъэщӏ, зыгуэр кърегъэуалӏэ. Ауэ ар ауэдэ фӏы къызыхуищӏэну ауэдэ мурад зыхуищӏауэ пхужыӏэну, ар къыщыщӏу щытмэ, шыӏэныгъи зыхигъэлъыну, абы и псапэми щыгугъыжу Аллахьым бгъэдэтыну щыт цӏыхура. Мис ауэдэм ауэдэ гуэр къыщигъэщӏу щытмэ, Аллахь Теалэм фӏы къыхуищӏэну мурад къыхуищӏауэрэ къыхуищӏэну, мис псапэ къритыжыну, и гуэныхьыр къыхуигъэгъуну, абы нэхъыфӏ сыткӏэ хуей муслъымэныр. Ара мыбы къикӏыр. Цӏыхум фӏы къыхуищӏэну Аллахьым мурад ищӏмэ, зыгуэр къыщегъэщӏ жыхуиӏэ. Фӏы къыхуищӏэну жыхуиӏэм къригъэкӏыр, мис а и гуэныхьыр къыхуигъэгъунура, псапэ нэхъыбэу къритыжынура. Цӏыхум гьибадэт илэжьхэмкӏэ жи, фӏы илэжьхэмкӏэ, псапэ къихьхэмкӏэ, нэмэз ищӏхэмкӏэ, абыхэмкӏэ зылъэӏэсыфын щымыӏэнкӏэ хъунущ и цӏыху. Ани зы увыпӏэ лъагэ гуэрым лъэмыӏэсыфынкӏэ хъун жэнэтым. Мис а увыпӏэ лъагэм лъигъэӏэсын папщӏэ зыгуэр къыщигъэщӏ щыӏэ Алыхь Тэхьэлам, ауэдэ цӏыху. Зыгуэр къыщигъэщӏри, мис а шыӏэныгъэр зыхигъэлъри, абыкӏэ лъоӏэс жаӏэ жэнэтым и лъагапӏэм.